Wuese nen Ter, gadia doo man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Nyian se lu ungwan mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Father Albert Dosa Bito. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Yesu Kristu, m sugh ne. Nyian ka adua u sha 22 ken shighe u gbilin inyom i Av, wer iyange i 30 wer u sha 8 ken mnyom i 2020. Kwaghôron u hiihii ka ken profeti Yeremia ityough 20, ivur i sha 7 ki 9. Kwaghôron u sha uhar ka ken Mbaromanu ityough 12, ivur 1 ki 7. Loho u Dedoo ken Mateu ityough 16, ivur 21 man 27. Anmgbianev av ken Kristu, nyian Eklesia u Tsian u Katolik ngu wan se cii kwagh sha er i lu hange hange u hanma wase nana tôô terankon u nan nana dondo sha Yesu yô. Aluer se mba henen ken asema ase er u eren Aôndo tom a ican gigee ga yô, se mba tsughun ayol a ase, shin se lu ken mlu u yôôyôô tseegh yô, ka mimi ga. Aluer se mba a mhen u yan ican ga, sha ci u se mba dondon Aôndo, shin se mba zan adua yô, yange se va afanyô er ka profeti Yeremia man orjighjigh Peteru nahan. Aluer se na jighjigh hen Aôndo a ishima môm yô, tom eren wase ua na mnyiman u ayol sha ican, kwagh a saa se kpaa. Ken kwaghôron u hiihii la, profeti Yeremia ya ilyaha mtsule atsan, shi i se un, i ta un azegh sha ci u pasen mimi shi hiden a ior hen ishigh ki Aôndo. Kwagh u yange er a Yeremia tseegh tseegh la, u eren a vese hen kor wase u hegen ne je kpaa. Aluer se gema ashe se nenge yô, ior kpishi mba ve tile u pasen mimi, mbagenev ve nenge a ityôkyaa ga, ka i na ve ican, tar u tuhwa ve, u laha ve, u se ve. Er anza a dang agee shin tar yum yô, mbaeren afer ngohol injato anyiin wuan ior, kpa ve ya tor yô, we u kaa we u nenge kwagh ne doo ga, u pase perapera sha mlu u Aôndo la, man umace mbagenev ka ve soo kwagh wou ga, je maa ve keren gbenda u wuan we a wua je, karen a we shin tar ne kera. Mayange je Jeremia rumun u ungwan ato ga, sha myer u lu yen yen un ken ishima yô, a pase mimi, a ôr ior kwagh mimi. Ka nahan orjighjigh Paulu apostoli ken kwaghôron sha uhar la a kaa er: Se se de luun sha mlu u taregh ga kpaa, se se gema asema a hingir her sha kwagh u Ter, se se kaa ican i gba hange hange u se ya sha ci u iti i Ter yô. Ken Loho u Dedoo, se ungwa er Yesu ôr mbahenen Nav kwagh sha kwagh u ican i gba hange hange u una ya yô, Peteru venda a Yesu kpase je. Yesu tôô shighe sha u pasen mbahenen Nav hange hange u yan ican cii ve nyôron ken iengem yô. Sha ayange ase a hegen ne, umace soo ican ga sam sam, man a gema a soo u zuan a kwagh u a hange un yô, umace soo tor, man a soo yan ican ga. Ka nahan se gema ashe se nenge sha anmgbianev asev mbagenev hegen ne yô, u za eren tom ve yan ican la yô, ka i hemba doon ve gbidyen a gbidye do, man ve zua a sangaakobor, ve soo haan iwusanyian ga. Yesu wa mbahenen nav kwagh sha ican i vea zua a mi sha ci u pasen Loho u Dedoo, kpa ve de gba a uwegh ga. Undun tom u pasen Loho ne sha ci u mbamtaver ga yô. A kaa er: Ka nyi injaa u nana zua a mi, aluer nan zua a tar cii, man uma u nan una saa nan ishe yô? Ken Mateu ityough 16, ivur 25 man 26. Se mbagenev yô, ka i saa ase sughun u pasen Loho u Dedoo ne, kpa se mba cian ityuhwanev, ilaha, igbidiv hen anmgbianev. Se mba rumun u tôôn terankon dondon sha Yesu ga. Aluer Yesu iyol na kpa i gbidye un, i laha un, i tuhwa un, i ta un azev, i wa un aie iyol yô, mo m ngu di nyi? De se tôô terankon se dondo nen Yesu, Yesu yam kaa er, kwase u dondon yô, nena nyiman iyol i nan, nena tôô terankon nana dondo sha a na. Tôô terankon wou, mo kpaa me tôô u wam. Se dondo nen sha Yesu, mayange je kpaa terankon wou u de yuhwan we ga, u wam kpaa ua yuhwan ga. Se er msen se pinen gratia Aôndo, una rumun yô, a na se sha er se tôô terankon a ishima môm, se dondo sha Yesu, se er wen tom sha mimi, mayange je kpaa se vôr ga, nahan se kpaa se zua a injaa i tartor i lu sha ci wase la yô. Ken iti i Kristu Tor wase. Amen. Se sugh Fada Bito sha Loho na u Dedoo a ne se iyange i nyian ne. Yange nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha yô, Lahadi a doo.